Saya Bill, saya Batu. Ini Bibi mau minum apa? Bibil apa ini? Minum apa ini? Ini loh ya, propoelik. Karena Bill lagi batuk, jadi minumnya propoelik dicampur madu. Ini ya propoeliknya ya, ini nih. Nih, propoelik nih, terus ini propoeliknya. Campur madu kan? Madu ya. Bentar, kita campur dulu madunya. Ini ya udah selesai dicampur. Ini tadi dikasih air sedikit, terus campur madu clover honey dan propoelik. Hasilnya seperti ini, kita kasih Bibil minum. Cepat. Nah, biar nggak batuk ya. Pelan, pelan. Cepat lagi. Enak nggak? Enak. Cepat lagi. Enak gak? Besok enggak batuk lagi kan? Ini loh, minum ini loh ya kan, clover honey. Coba lihat. Thank you ya. Subscribe ya. Mana kotak? Siapa ganteng? Dede Bill ganteng. Oh my god. Rambut Cici panjang. Budi ada.